Siit iti barukong. Siit iti barukong. Naimbag ta si Mangput ka ni Esmeralda. Itay pa nga gurura ti sang ilem. Asino, nanang? Siyak. Naimbaga na Miss Esmeralda. Nalabitasan ako na malagip pa eh. Nagkita tayo din. Ha? Juan, malagip kon. Nakapasyar ka man? Sige, panahon kayo pa Alfonso Barok, makamukan. Esmeralda, makamukan ti sang ilem. Juan, nanang. Manipo di nagkita ta. Saan ka na napukaw iti panunot ko? Huh? Saan mo kumangay pa pa na kinadorsok? Ngam napudno ak iti tarigagay ko keng ka. Nakasagana ka mangikasarkin ka oras. Ngaklunan ti panagayat ko. Anya? Napartak ka launay Manong Alfonso. Saan tapay unay nga gamam mo? Mabalin ako na madyak may karking ka ta dayo tiba titawanda. Nadanon ko titawan ko ako rin ta katawan pa'y asawak. Tama kumiko ka ng isagkana iti masakbaya. Manong Alfonso? Narangayin ti negosyo? Asawa lang ti korang iti biyag ko. Awisin kang agpasyar iti bukod ka kumpanya. Tapno mamuam. Ti kinaimbag ko a tao ken awanda ka sa pakasar sarita. Damo pala nakita ka nakasaritak ni Alfonso. Nalaganan ti riknak ken kuana. Kaya't ko nga isot pa ki asawaam. Anya? No arig na kaamamoy pay laang nanang. No pay nagkita kami itin. Ada ka din atlaw mo a kinaparamag kabayatan ti panagsarsarita yo? Awan matkit di nanang. Napudno kan napakumbaba ti panagsasauna. Nabaknang ni Alfonso. Nasaya ato ti biyag mo iti denana. Agbiag kanto ana sa liwanwan. Nanang, idildildak matlauna yun kini Alfonso. Kaya't yung kadi ama kaya asawa akon. At saka mo ito iti husto nga edad. Diyak kaya't nagdardara sodos. No pa'y napintas ti pakpakita na. Sa kasanon, no agayat ayat kami kini Camilo. Oh, apay ka mo ito makapagsao. Madlaw ko katagtukyat ka. Apay, ada ka din kaayan-ayat mo? Ha? Apay, adi ka makasukbat. Agpagpakaasi akata kayo. Bay anda ko mga agdesisyon. Saan da kapilitan? Saan ko apawilan ni Manong Alfonso ang agaram kanyak? Masapul at tingitingak an imbag ti kababalin na. Day tati problema kita, Paula. Marik na kapilitan nak ni Nanang. Tapno makiayan ayatak kin ni Alfonso. Gwapo ka di daytang Alfonso? Adamat lang nga na. Sana madlaw iti edad na 40. Madlaw nga tigtignay anabak nang. Wow, daytan no siya kiti sika. Uray makiasawak adagos ken ko na. Anya? Isuasaan mo na baybayagan pa Esmeralda. No kaya't nakalakit di. Ano rin taray bagbagam kini Esmeralda, Paula? Manong Camilo, ay, si Mangput kagaya man. Ay, uwan gayam. Naggasat ni Esmeralda agayom ko. At da ka no agar-aram ken ko anabak nang. Anya? Sige. Panawan kayo, pa. Ang mga dumasinak tinaragsa ka panagsasarita yun. Ne. Payakas di nga tatilangan ni Manong Camilo. Agilom samat. Agar-aram ka di, tikabsat ko ken ka? Inawis na kagpasyar dito yung parke. Di ka matan matagtagari.
At dagaya mag-araram kan kaabak ng Esmeralda. Isyuti ka ni mamang mo apagkasawaam. Day tangar ti pakariribukak. Kasanong ti ayan eta? Gabo ka dito, awan ti maipagpanakal ko. Kabutan ako rabek laheng. Camilo, saan mo kumatagibasitan ti kinataom? At tapay pagtuwa-tuwaan ti panagayat ko kan ka. Agyaman ak Esmeralda. Umisam ka nga roden Kayat ko naragsak ti ayan-ayat ta, Camilo. Saan ka makabagulbud kanyak, Manong Camilo? Nakita kayo kan Esmeralda ije parke Nakita na kami gayam. Apay nga saan na kami nginansitgan. Ang mga numabainan ni Esmeralda. Takas ano? Nakairi-iro ti panang putput mo ti iman ng Esmeralda. Anya ko matidakas na. Oray man kat agit inarakop kami. Agayan na at kami, mate. Anya? Ni, jak impagaro pa. Naimbag ta kinayat na ka. No siyak ni Esmeralda. Ay, pagan ano kamot nga eh. Anya ti kunam? Paula, kabsat kawuno niya. Ngam kuy daw ka. Ang mga no isukat na ka iti dayjebak na nga agar-aram ken kwa na. Namuna ta, dayjay ti kayat ni nanang na apakiasawaan na. Nagsaritaan min dito abanag. Kat, si katipilyan na? Ha, maagno kasta. Si Kapay nga awan ambisyon na nga umasinsaw. Paula, Ne, pudno mati ko na ka. No nagambisyon ka kumaan ang ituloy iti panagadal mo. Di, natulungan na kumamat ang makapagkulihiyo. Saan ka kumangasitgan ta mga numasinga ka? Naunag sa ti pampanunutam. itay lang na nuktala ka. Ano sakit palagayam tinakam ni Paula. Ang nakaramramanan na adi nakapagpatuloy iti kuleyo. Ay na, pasensya am laeng hindi kapsat mo. Ambisyosa mo na dyan kapsat mo. Anyamat dahi tangay bagbagayon, may panggap kanyak nanang. Ay, hindi. Paula, ada ka mo gayam di tasidog adumdumgag. Pagparbeng ka kuma, Paula. Sa narumang akasta ti kinasabrak ti panagsasaritam kininanang. Nanang, pakawanan da ka. Hanggang masurunak. Ambisyosa ak. Wan, aklunag. Awan ngamin ti ambisyon mo, Manong Camilo. Anya nga rin ti agbalin to abiyagyo kini Esmeralda. Nuda kayo ti agkagasat. Saan mo la kuman ngay bagbaga kini Alfonso tikas jay? Nabainan lakit di. Nanang, amok ngar aramidan na tikas jay. Tapno maalukoy na tirik nayo, apilitan da ka makirelasyon kan kwa na. Tanya kumatdakas na. Biyang ko lang nga inam ti mangkita di pagimbagam. Nanang, Apay, anya pala sa pulong kini Alfonso. Nasingpet, may kana kay tinasaliwan na pa nagbiag. saan laday ta tinapatag kanyak? Kasanon tirik na. Awan tiga po na di mo masursuro nga ayatan ni Alfonso. Nalakaasawan no saan asika ti mismo amasiknan, nanang. Kasano nga iba kakata kayo? Nga adan kaayan ayat ko. Anya? Mabainak na kuman ang mamom da ito, Esmeralda. Ngam gaputa, agayam ta. Kan agayan ayat kayo gam kini Manong Camilo. Apay kas tamatan ti bagbagan, Paula. Maluksawa kini Manong Camilo. Nagsinong bat kami. Gapo iti kinaawan ambisyon na. Anya? E di pinagsardangan ni Nana nga nagadal iti kolehyo. Saanan ang nagambisyon? Gapo iti dayta. Naramraman na ka di nakaturpos. Paula, awan ko matipanggap ko ang makibiyang itisan nyo a panagkinaawatan. Kas kunam, nasingat tangag kayam. Sa kabsat mo ni Camilo ang kaayan ayat ko.
Naimbag pa yata kinayat mo. Katawan ambisyon na. Saan ko mamatakas ta ti bagam? O sige, ipapantalat ta na kasta. Ngam, nagagat nga agtalon kan agtarakan iti denguan ni manong mo. Agpada kayo amapnak iti kastalat ta na klase ti panagbiag? No da kayo ti agasawa? Anyan do ti agbali na biag yung? Makapasakit mo't dagit nga ibagpagam, Paula. Kaslaim parupam mo'tan nga isinaklaan ti kapsat mo. Kat tutupak ni Manong Alfonso. No siyaklaan, kayat ko ni Manong Alfonso. Ta sigurado ak ang maipaayan na iti nasaliwanwan abiyag. Saan ka mababalaw iti dayta ka panunutam, Paula? Adan kay ti kabukbukudan ni arapaap. Katrauman kay ti dayta. Ay ayatak ti kapsat mo. Kat agtala ka kay ti kabailan na para iti masakbayan minto. Imbagakan ka dayta nagsaritaan mi ken ni Paula. Pangaasim. Saan mo tulak ko man nasalangadan? Diyak kahit asyak ti makagapo iti sanyo apan nagkinaawatan niya agkabsat. Saan ba't nga tayo mapasamak na ita? Tanasingad kayo magnagayem. Saan ka matanagan? Paybay aklat ng tikabsat ko. Saan mo ko man atutupan? Pagarupan ang malok sa palagayang kanyak. Ambisyosa nga minti kabsat ko. Saan mo ama babalaw? Libre ti agarapaap. Karbangan tayo amin dayta. Huwag gayam. Kumusta ni Alfonso? Tayjay, madlaw ko anapingat ti panagaram na kanyak. Camilo, kayat ko nga ipudnukan ka. Akayat ni nanang dayjay nga Alfonso para kanyak. Anya? Ngam agtalag ka kanyak. Pampanunutok nga ipudnok langan kininanang ti ayan ayat ta, Camilo. Adda ka mo ilat na nakapupok iti kwartaw, Paula. Tulungan nakma na mangisagana iti pangrabian tayaw. Nanang, awan ka di pa timbagbaga ni Manong Camilo kada kayo? Awan pa'y may. Sigurado ka indanon laki din ni Esmeralda tinagsarsaritaan mi. Nakigtutak. Nasingad kami nga gayam ngam awan na ibagbaga na akayan ayat na gayam ni Manong Camilo. Paula, anak, agkinaawatan kayo kumangagkapsat. Masurunak lang amin, nanang. Ano iti kinaawan ambisyon na. Ang mga namapukaw na ni Esmeralda. Anya? Ay, saan mo kumamot nga ibagbaga ti kasta, Ay, no siyak ni Esmeralda, nanang. Kayat kuntay baknang. Agyaman na lang na Tapi natgamti awis ko ang manganta iti restaurant. Ngam inawis ko ti gayam ko. Danda ni siguro dayjay. Ni. Isom day ta sungungan. Itay kayo pa'y kadiadi matang dito yung restaurant. Nagpapintasak pa'y nga minad. Oh? Kasta ka di? Pilya ka talaga. Aywan gayam. Iso ni Alfonso. Alfonso, ni Paula anasingit agayam ko. Maragsaga na ka makamaamukan ka, Manong Alfonso. Naragsak ka gaya makasarsarita, Paula. Agpata kayo na pintas kin Esmeralda. Kasla pa'y agkakaingas kayo. Talaga? Naglaing ka gama po masablog Sige. Ag-order tayo ni tikanan tayo. Aday lang ti waiter. Orderin nyo ti magustuhan nyo akanin. Sigurado ka kaditreto apangideng mo, Esmeralda? Nakasagana kan ama-ama ni nanang mo nga adan relasyon ta? Kanayo na ngamin atamdamagan no adan kaayan ayat ko. Tamadlaw na anatukyada kiti panagaram ni Alfonso kanyak. Kunakman nun ni Alfonso ti nga ilim.
Naimbag arabi iyo, nana. Nanang, aday pudno kada kayo. Ni Camilo, kaayan ayat ko. Anya, adan kaayan ayat mo, kat daytoy alalaki. Apay, lalaki. Kabalam ka di nga ipaayan, itinasaliwan-wan, apan nagbiag, toy anak ko. Apay, adi ka makasao. Ibagakan ka ha. Adan kayat ko apake asawaan ni Esmeralda, ama ka ipaaykan ko na itinasaliwan-wan apan nagbiag. Nanang, saan kumamot akas ti pa nagsasauyo kini Camilo? Iso ti pakiasawaak, taagayan ayat kami. Saan nakapagpungtutan ni Esmeralda? Oh, lalaki. Apay, saan ka mo na makasao? Nanumuak lang agpaiso, nana. Ngam, napudno kiti panagayat ko kini Esmeralda. Nukas pagaringan, tada kami tuti ang kagasat. Ikagumaak to, nga ipayan tinasayat na panagbiag. Anya ko mati mabalin mo nga may pagpanakal. Mabalin mo ka di? Ayapoy, dayta nga ayat. Ha, ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat saan kan nga parang apulos. Dito'y bareme. Una yan a kinagubsam ti panakisarita yu kini Camilo, nanang. Nasakit tinakam mo, ha? Gagangay ang masakit, anak. Gaputay ayatak ni Camilo. Ikagbalin ang maag, Esmeralda. Lipate mo day a Camilo. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso. Amat tulagan ti kasaryo. Anya, nanang iba inandak ko, mamat. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanyak. Panunutin ng tupay nga agtatakpon tayo. Ni Alfonso, ti makaipaaykan ka itinasaya at apanagbiag. Saan ko nga ay ayatan? Kalukwan. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kada kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uri adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya tapilitin ka makiasawa ka ni Alfonso. Lipate mo ang dayjay, ang lalaki. Imparangarang ti ina ni Esmeralda nga isuti kayat na nga ayaten ti balasang. Naistorya na daytoy kini Paula anasinged agayem na. Nadanon ida ni Camilo nga agsarsarita. Impanamnaman ni Esmeralda at ibarote ay ayaten na. Namuan mo ni Paula akayan ayat ikabsat na ni Esmeralda anasinged agayem na. Nariing tiluksaw daytoy itikabsat na taawan kano ti ambisyon na. Pinatigmaanan ti inada asaan ko maarom suwati sanda apag kinawatan ngagkabsat. Naikadeng ni Esmeralda ngay pakamudalangan iti inana ti relasyon da ken Camilo. Di kagbali na maag, Esmeralda. Lipate mo da dya tao. Nakatulag ko pa ikit din ni Alfonso matulagan ti kasaryo. Anya, iba'y nandak ko mamat nanang. Da kayo matindi mangidaldal kin Alfonso kanyak. Panunutin ng tupay nga agtatakon tayo. Ni Alfonso ti makaipaaykan ka iti pagnamayan. Ngam saan ko nga ay ayatan? Ay, kalukwan dita. Saan na ka amabiyag ti pasig nga ayat? Agpakpakaasi ang kata kayo. Saan ko apawilan ni Alfonso nga agaram kanyak? Uray adan ka ayan ayat ko. No di mo kaya't apilitin ka makiasawa ka ni Alfonso. Liparte mo, dayjaya Camilo. Siriring kayo palagayam, nanang. Rabiin, Inururay ka ang makasangpait, anak ko. Apay analiday tila nga. Nagkapuwa kiti balay da Esmeralda, nanang. Inom si inak ti inana. Kalpasan anamuan ng agayan at kami ni ti balasang na. Anak ko. Nagrikat kayam tinakurapay, nanang. Parupa na kanyak. Nga na pangyasawaan na iti anak na. Kahit kasano nga rudahin, anak. Agpinpinatag kami kini Esmeralda, nanang.
agtalag ka kiti kainayat ko. Nga, kasano ka naragsak kami. Nasupiyatan met ni nanang na ti relasyon mi nanang. Dahit at tidak kila parikot ko ita, Paula. Idildildil kanyak ni nanang aday jay nga Alfonso ti pakiasawaak. Lipatak ka nun ni Camilo. Talaga nga'y ayat unay ti kabsat ko niya. One friend. Ay ayatak unay-unay. Jak no anya ti rumbeng asawakan ka. Amok, maawatan ka. At daluksaw mo iti kapsat mo. Ang makisarsaritak itakas may sa agayam kan kapsat mo pa iti kaayan ayat ko. Wan, nasingpat ti kabsat ko. Ngamdakal ti pakaatiwan ken ni Alfonso. Nasingpat lang arudan, nabak nang pay. Ngam ni Camilo ti ay ayatak. Kat agtali na edak to anapod no iti ayan ayat mi. Manipod idinyam amo ka kininanang. Itaman lang na nakita ta. Saan kayo pa nagsarita iti kapsat mo? Awan mo tinay pagbaga na kanya, Esmeralda. Diyak ko maidalon kan ka daytoy. Tamo ka masair lang tiriknam. Lipatin ka kanulangan. Tapno saan nakapilitan ni nanang ama kay asawa kini Alfonso. Anya? Dahil tatimbagan ni nanang kanyak. Saan nga tangad adan apilitin na kamay kay asawa kini Alfonso? No saan tan nga gayan ayat? Mariripo ka na nga ron. Ha? Camilo, saan mo ko mapanunutan ni agtuadwa ako ni ti marikriknakan ka? Gaputa saan to nga agpaliw ti panagayat ko kan ka? Agyaman na, Esmeralda. Ikarik. Saan nakto mapilit ni nanang ama ki asawa kini Alfonso? Saan ko akay ti makidin na iti saan ko ngay ayatan? Tagbalin to lang ang kalbaryo ti biyak ko. Awan ko matikas to yung problema, manong Camilo. No nagambisyon ka idi. Itakat, awan ti maipagpanakil mo. Tapno, mailaban mo kumati ayan-ayat yo kini Esmeralda. Maag ni Esmeralda. Sana kinamaag ti agayat, Paula. Amo ka nasingpat ka manong. Ay nga, awan ti ambisyon mo kunakmanan. Mapnak kan iti agdama akasasaad ti biyag mo. Saan ko akaya tapilitin ti banag adyak kapailan na oden, Paula? Agpatingga kalatan ditan? No kas pangarigan tagasawa kayon to kini Esmeralda. Anyan to ti agbalin na biyagyo? Manangaasi ni Apo Diyos. Ah? No kinasingpat, saan ang maatiw ni Alfonso ken ka? Baknang pay. No manakman ti babae, asino nga tatipilyan na? Nga dagay man kay nayad mo. Ngam sa anak ang maawanan ni tinamnama. Amom nga dan kayan ayat ko. Ngam apay pailanga saan nakasardengan. Gaputan na pudno akin ka. Agayan at kayo pay lang. Aging kahit isang kayo ang makapagkasar. Sa anak ang maawanan itinamnama. Napudno ti ayan ayat mi kini Camilo. Oh, Camilo gayam tinagan na. Masakit anak niya mapantanyaman na. Pun gayam. Amangan no mabalin na kayam-am mo kini Camilo. Anya? Kahit kung agbalin na kayam. Gaputan no nasingit kaminton. Nukas pangrikan tasan naklata kayat. Sa anak ko na'y ang masakitan. Anya ti kinunam Esmeralda. Kayat ni Alfonso amam-amo ni Camilo? Wananang, kayat na kanong agayam da. Anya mo tayo ta mapampanunot na. Diyak mo. Ngam gaputa kalikagom na amam-amo ni Camilo. Patgak day takid daw na. Panagkunak, adaga po na no apay akayat amam-amo ni Alfonso ti kaayan-ayat mo. Adalakid di pang panggapin na. Nanang? Dahil titandaan na mga ibaga ka.
Uray di mo kayat asinaan ni Camilo. Dumteng to ti panawan ama amiris mo ngad adda ama ikari ni Alfonso. Nga ayata. Maragsa ka na kamakamamuking ka, Camilo. Kapsat mo gayam ni Paula. Amom gayam ti kabasat ko. Ingkuyog ko ni Paula iti naminsan anagawis ni Alfonso amangan kami iti restaurant. Kablawang ka. Nagasat ka ta si Kati inayat ni Esmeralda. Manong Alfonso, dapat ga akong tikid daw mo. Kinalikagumak amam mo ka, Camilo. Kaya't ka akasininged. Tanong kas pangarigan agbaliw ti panunot ni Esmeralda katibaw ing na ti panagayat na kanya. San kanto kuma amaluksaw? Aniya? Kalpasan ang nakapagamamuta. Jakdam naman ang masang ili ka dito balay. Gaputan na patik ti bagaking ka. Ada kahit ko adamakin. Talaga ka di ngay ayatam ni Esmeralda? Saan mo kuman na pagduaduan pa deta? Panagkunak. Saanin anas kan asong batak deta sa lutsot mo? Nas ka na mamuak. Gaputay ayatek pati Esmeralda. Kabaulak nga ipaayan itin saliwan mo na panagbihag. Akwek. Nanumuak lang. Nupudno ngay ayatam. Ipabusoy mula nga nitipudno amang ipatbatag ken kuana. Ken makaipaay itin saliwan abihag. Ket siyak deta. Alfonso. Wan. Siyak tipudno ang makaipaay iti pagragsakan na Camilo. Kita may tamanong Camilo. Nasikap mo't dayjay nga Alfonso. Kinalikaguman na mamamuna ka? Nagpamarang akayat na ti makigayam kanyak. Tapnoom siya naklagayam. Ngam no nagambisyon ka kuma. Saan ka matagtagibasit? Paula, mabalin ka day. Manawan na kami pailaang itikabsat mo. Bayan na kami ang makapagsarita. Sige. Anuan gayam? Napagsaritaan nyo kadidaytan kini Esmeralda? Saan pa'y? Camilo, anak. Saan kumada ito'y ti ad-adda apakasairan tirignam? Ngam, agpada nga adda kalintegan da Paula kenday jay nga Alfonso kadagiti bagbagadaken ka. Nanang. Ulitek anak ko, saan ko maamasair tirignam? Saan, nanang? Pudnomat ngamin. Amo gayam, noan niya akita ti biyag ti kabailam nga ipaay ken ni Esmeralda. No, bilang tagasawa kayo. Oh, agsinaay ka. Tama amiris mo, apod no, dagiti ibagbagakin ka. Isungay tapay laeng anak ko. Agpanunot kan. Anya ti kayat yung aramidak, nanang. Lipate ko ni Esmeralda, kat ipaay ko ti waya-waya nang agpili iti may kay paaikan kwa na iti pagragsakan na kasta kadi. Jak ising-singasing day tangaramidam, anak ko. Makamukan ngagpanunot, noan niya tinasaya at nga aramidam. Maluksawak man kini Manong Alfonso iti dayta nga inaramid na. Nagpamarang akayat na ti makigayam kan ka. Tagayam, tagibasitan na kalaang. Pudnomat ngamin ti imbaga na Esmeralda. Nanumuak lang. Idintuan ni Alfonso. Napak nang. Kabailan na nga ipay tinasayat abiyagkan ka. Ngamsan ko nga ay ayatan. Sikati ay ayatak. Ngam, saan tungata nga agmaw-maw data panagayat mo kanyak? Nagrigat kan tulang iti dinak. Anya ti kayat masawan iti dayta.
Camilo, kabaulak asamiran tirigat. Gapoy ti ayan ayat ta. Nagyaman aklauna, Esmeralda. Ket sapay ko, ma. Uraan niya ti mapaspasamak. Saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nasayatay may ka dito'y balay Manong Alfonso. Oh, Esmeralda. Mailiw ka kating kanyak? Nagbaliwan ti riknam? Ket naamiris mo na siya ti rumbang ngayatem? Nagbidot kay ti day tapang panunutam. Namuak no niya tipod na panggap mo iti panakiam-amom kin ni Camilo. Tapno tagibas sitam lang ti kinatao na. Imbagak lang di po, no? Gapo tabak nang ka. Namnamama ka ba ilam nga ipaay ti pagragsaka? Naragsak ti panagdinata nga kasawa. No kumplito ti pagbiagta. Gamlaglagi pang kumamat. Ada ka rin kari dagiti agkasar nga agayan ayat. Agbinulig da itirigat kan namay. Esmeralda. Ladingit at nga ibagakan ka. Juan, mabaling nga da amin kan ka. Ngamday ti pusok. Saan mundo pulos ama ikutan? Kinamaag amin nga imbagam kani Alfonso Esmeralda. Masursurom tumutla ang ayatan. Nanang, saan ka diyan nakapagsarita kayon? Bay andak ko mamat nga agdesisyon, abok-bukod ko. Alawan, saan ka napilitan na makiasawa kani Alfonso? Ngam ti ibagbagakan ka. Saan nga imposible masursurom tumutla ang ayatan? Aging nga ada kami kini Camilo ti agayan ayat. Saan to mapasamak dayta? Saan kayo pa nga agasawa? Napudno kami iti karing-karimi iti tunggal maisa nanang. Agtalinod napudno kami kini Camilo. Ad-addan nga imaday tirik na kini Manong Alfonso. Kalpasan ti amin nga inaramid na. Mabalin asan nakamaawatan iti daytoy nga ramidek, Esmeralda. Nukas pangarigan takaguran nakto. Sapay ko, ma. Tad-adan to kumang agpanuray tinapudno panagayat mo kanyak ket maawatan nakto. Wena, daytoy lang ti amo ka pamaspusan. Lupay, diyak ko makamailan ang mapukaw ka itibiyak ko. Mailiwak tukin ka. Anya ti kaya ta sa onday toy? Ang pinagim impake ka kadagiti arwatan. Biro ko kligasat ko di syudad ading ko. Anya? Naimbag man ta nagbalaw ka? Kat kayat mo ta agambisyon? Aywan gayam. Amo ka di na ito ni Esmeralda. Saan? Ngam, panggap ko ti mangibati iti surat. Tadyak kabailan nga imatangan ti panagarubos to dagiti luana. Payat ti panagpakada ken kawan kunton iti imatang na. Manong Camilo? Gusto ka ading ko. No sa anak nga agambisyon. At niya kumati mabalin ko pagkarit to para iti masakbayan mi kini Esmeralda. Manong, pasensya ka kuman iti kinagubsang ko kan ka. Ay ngam, siyak pa'y amis mo ti nung umsikan ka. Saan ka akagura ading ko? Maawatan ka. Sapay ko matagbaligi ka iti ambisyon mo, Manong. Saan mo aliplipatan? Ti mangibati iti surat kini Esmeralda, ah. Nakaadayon ti tricycle ang nagluganan ni Manong Camilo, nanang. Ang mga nakalugan pa yun iti bus. Angan, magluluwa kayo pa ilaan. Paula, anak. Italaang amaya dayo ni Camilo iti danata. Tsak namaan daytoy nga inaramid na. Nanang, gapo iti arapaap. Wan,
Kapaw iti arapaam. Aday ta tinang babalawam iti kabsat mo. Pinabasol mo ti kabsat mo. Ana iramraman ka kung kunam kiday. Banag anag babawyak, nanang. No, kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka natin na imbag agasat na ijay siyudad. Isutipan na kaamiris ko, nanang. Uwan gayam. Adda ka di imbati na asurat para kini Esmeralda. Jak namnamaan da ito'y nga inaramid ti kabsat mo, Paula. Gapo iti arapaap, nanang. Wine. Gapaw iti arapaam. Ada itati ng babalawam ijay kabsat mo. Agasam, pinababasol mo pa ijay kabsat mo. Ibagbagam anay ramraman ka. Banag anag babawyak, nanang. No kaano apimanaw pa ni Manong Camilo. Tapno biro ka natin napintas agasat na iti siyudad. Ayun gayam, nanang. At da ka di imbatin na kada kayo asurat para kini Esmeralda. Ay, awan may. Ay ko, amangan no imbati na ijay kwarto na. Nanang, inakman kitaan. Day talangan no nalipatan na tinagpakada kini Esmeralda. Namanong aritawan na sana nagparparang kanyak ni Camilo. Apay nga ta. Amang ano tamatan sa kubanit na. Amo ka sana ka maipturan at di makita iti sumagmamanong aldaw. Oh, Esmeralda. Kasla saan ka makaid na? Nanang, Oh, nakigtot kan sa pa eh. anya nga ta. Ibagak nga ta ni Nanang. Ngam amang ano. Oh, Ay, kwa. Ay, awan ka nyaman na dahito, Nanang. Awan. Anya ti ko ng Paula? Tanda ni makalawasan manipod nagluwas anapan ijay syudad. Ape asa na nagpakada kanyak. Imbaga na idi amang ibati iti surat para ken ka. Ayngam, nalipatan ng samat. Apay, anya tinapan na ginagara ijay syudad. Napan nagsapol iti trabaho na. No kasta agbayag ijay syudad. Ang apay asa na nagpakada kanyak. Saan na ka no ang maibturan na kita ang ti panagluwam? Nagpakadaken ka. Tsak namnamaan da ito yung aramidan ni Camilo. Pimbano adi man na nagpakada kanyak. Sapay ko matamaawatam ti kabsat ko. Para iti masakbayan nyo ka no. Tapno saan ang maatiwan kini Manong Alfonso? sana nakatrang ka to daw iso simre kaklatan. Ada ka titi bagayo, Nanang. Esmeralda, nakita nga sangsangit ka adimtang. Di nagpay sinungbatan itay pinagunyan ka. Adala na unag apang panunotag. Adda ka di problema? Amok, nagsangsangit ka. Adda ka di saan nyo ang nagkinaawatan kan Camilo? Ay, awan, Nanang. Awan. Nasingpat ni Camilo. Abi, kasla matartaranta ka. Numamuan ni Nanang ang pinanawan nak ni Camilo at nagpakada. At naman ang alukuyan, ti panang ibawing ko ti imatang ko kini Alfonso. Apay, di ka magasao. Sige, sikat baka mo. Ngam nadlaw ko, nabayagan asaan nakapinasyar ni Camilo. Saan ko mo tapapawilan?
Pakatlaw pa yan ni Nanang. Apaya kasta ka, di ka madlag saon. Agtanta na mitim ka. Nanang. Sige, panahon ka man langan iti kwartom. Uray ni Alfonso, nabayag mo na di pimasyar. Amangan no na upay mo ta. Hindi lang nakalugan na kiti boss. Nalipatak kayang tinangibati ti surat para kini Esmeralda. Diyos ko, kaslain gagarak matin tininagpakadakan ko na. Kumusta ka tanti ay ayatak? Sigurado ak anak kita dan kini Paula. Kat naibagati kabsat ko ngay mayak ni syudad. Sapay ko ma. Tamakas kakatago si ti pagtrabahuak dito syudad. Manong Alfonso, nayaw awan kan sa. Sana ka nahiyawan. Talaga ni Camilo ti gagarak. Anya ka di tigagaram iti anak ko. Nana. Kalpasaan, ti panangibabam launay iti kinatao na. Umay kapailaan. Mangsinsintir ka kaday. Nanang, Lading itat. Awan ni Camilo. Kasta ka di. Sige, sanak nga ro din ngagbayag. Agsubli akto langin. Sandang impud no tinapanan ni Camilo, Nana. Dagiti karuba dati nakamuak. Nagpasyudad ka no. Anya, isumutla na bayagan adipim masyar. Amo nga ta ni Esmeralda. Dahito tisan ko nga mo. San nga ta nagpakada ni Camilo? May bturan na panawan latan ti kaayanayat na. Mga no day ta amati pakariribukan ni Esmeralda. Dahito hindi napinta sa gundaway ko. Alfonso, Ita anagin na dayuran. Amangan na makalipat dan iti tungkal mais, ha? Kat masurusuro nakmatan nga ito ni Esmeralda. napanagnagak no kasano ti panagpimpinatid da. Amang ano nagtulagan da matiya adayo ni Camilo para iti masakbayan da. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno magunod ko ti ayat ni Esmeralda. Nanang, nasangputan kayo agsangsangit manan. Ni Manong Camilo man nga tanti panpanunutan nyo. Paula, anak. Nasurok ka makabulan na manipod pimanaw jay kapsat mo agam aging gaita. Pulaws adi nagsurat. Day tamot ti babalawag. Di naman lamasahon ti umawag. Kat agpada kami matngad da cellphone na. Ay, magan mo't no at danda ka sa napasamak ijay kapsat mo, anak. Nanang, saan ko mamot aday tati panunutan nyo? Ay, uun gayam. Di mula dinamag ka ni Esmeralda. Amagando isukit di mo ti inawagan jay kapsat mo. Awan mat nanang. Mas daawak man. Nalipatan na tinangibati iti surat. Ang nagpakadaan na kuma. Sa dinapay aw-awagan. Amo ka pimanaw ni Camilo. Asa na nagpakadakin ka? Kasano nga mong dayta? Anya ti kayta sa munday tangin naramid na. Inggagara na ti pimanaw at nagpakada. Tasan na kan, ngay ayatan. Pangaasim. Saan mo kumamata sa bidungan ti panunot ko? Jack pulos pagduadwaan ti kinapod no ti panagayat kanyak ni Camilo. Imadayo tanamnamaan na ngamin asan na maipaahay ti nasaya at abyaking ka. Kat siyak ti makaipaahay ti dayta Esmeralda. Saan kunto ang maibawing tiriknakkan ka? Apay, anya tadakin kwa na nga awan kanyak. Nasing putak mat. Guwapo ak, dakwartak. Nasong batak idin dayta sa lutsod mo. Agkamtod ka dito'y pusok. Gaputan ni Camilo lang ti ay ayatak.
Kat saan to nga agmaw-maw ti panagayat ko kan kuana. No pa'y patpatang tinakam ko. Ang adadag iti kuntaway ama panpanunot ko. Apay a pinanawanak ni Camilo at di man lang nagpakata. Sa dinak man lang malagip nga hawakan. Tsak mawatan. Manyatag tartara iti panunot ni Camilo. No apay nga inaramid na daytoy kanyag. Esmeralda, siriri yung kapay. Tubangan ti Rabi eh. Wanyag pa iso. Namangan ni tirabi. Matyak pala maalat ituturog kag. Maturog ako, nanang. Hindi pa mga doon ta silaw di ta kwartom. Sayang ti kuryente. Wan, nanang. Nakaragsak kami kini Camilo. Kaputay ayatin mi titunggal maisa. Itibaat nga ipadlaw launay ni nanang ani Alfonso ti kayat na para kanya. At atangay mero ti karing karimi. Kalpasan na. Kala at apimanang at di man lang nagpakada kanya. Camilo. Apay nga matayo ka. Kat di ka man lang nagpakada kanyak. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Madlawan na kitipiglat iti sugat ko iti ropak. Kastamat iti takyak ko. Kapo iti panakadisgrasya kiti. Diyak na puutan ti kutya ng dungpar kanyak. Kabayatan ti babalasi ko iti kalsada. Naimpakta sana ka napakarawan. Kakin ko kwa itikot siya nakadisgrasa kanyak tinakamo ng bayad tinagastos ko iti ospital. Kat ti pagsayatan na pa'y pinagnaidnak iti dakkel abalay na. Pakalaglagi panakan o ti panagabron na dahito abalay. Napukaw ko ti silpon ko iti dadya pa nakadisgrasyak. Isu siguro dahil ni Mang Bernabe. Amang ano nalipatan na tibukod na atulbak. Oreda kami kininanang. Madanagan kami una yun. Ang mga nanyamot yung tinapasamak na tadi mo't la umawagan. Di pa kaladingi taklaunay, Paula. Tsak pulos maawagan ti cellphone na. Noon namin ano mo't nga inawagak. Nakaidtap sa cellphone na, saan pulos nga gring. Nasingad tangag kayam. Saan ka kumamat nga gilimot kanyak? Ne, anya ko matiilimot ko kan kay Esmeralda. Anya timbaga na itikan ka. Sakpay apimanaw. Agbiro ka no iti trabaho iti syudad para iti masakbayan nyo. Amok unay ti kabsat ko. Paula. Ngam na patyum alino ko na kanimanong Camilo kat binaybayan na kan. Lipatan mo ten kat ibaw imulangan ti imatang mo kinimanong Alfonso. Anya? Paula, agayam ta. Kabsat mo pa iti kaayan-ayat ko. Akwag, ambisyosa ak. Praktikal rin pa nagpampanunot ko. Nasingpat kan bak ng ni Manong Alfonso. Kunak ro napatagakkan ka kas gayam mo. Saan mat gayam, Paula? Nanang, nagsangsangit kayo manan. Madlaw ka dagiti matayo. Anak, adyang atan ngagpaiso tinapasama ki jay kabsat mo. Awan na pulos ti pakadamagan tayo kan kawana nanang. Saan tayo matamawagan?
Ang mga nona tayo mutin. Ay, apaw, Paula. Di ka kumamot agsaw iti kasta, kapsat mo dayjay. Ay, adadayo maapaw. Adda lang nga ron nga, agsangit kayo. Nonya lang amin di sa asawang mate, Paula. Ay, apaw. Nalaglagan ngamin apanunutan. Anyakan sa. Sa narumbang kasta ti panunuta, maipanggap ijay kapsat mo. Nanang, lading ito. Ay, apo, yadadayom ka di Apay, anya gayam timbagbaga ni Esmeralda, maipanggap ijay kapsat mo. Malidayan, nanang. Imbagakin ko na, no, agdo-adoan itirik na kinimanong Camilo. Ibaing na lang ang timatang na kinimanong Alfonso. Imbagam ti kasta. Amo yung ambisyosa ak, nanang. No, siyak ti pagdatunan ni Manong Alfonso. San anarigat nga ayatan, tanasing patmat. Ay, sika talaga, Paula. Saan ka makatulong? Agpada kay timbaga ni Esmeralda. Tipod no, madanagan ak matin kini Manong Camilo. Agyaman ak ti manugot kang pasyarta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibagam lang no sa dino ti kahit maapapanan. Apay tumalongkyaw ka. Awan matlangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko mata maawatan, nak. Sige. Awan problema kanya data, Esmeralda. Oh? Ni Camilo. Uwan. Isulakit na dahi nakitak. Tsak lakit ti agpitot. Di na palabas, nasdaaw ni Paula, idi pa kamo ni Camilo ngagsapol iti trabaho na iti syudad. Banag ang naglidayan ti inada. Ngem nagbalaw da iti nakapanawan da ito'y nga awan timbati na asurat, tapno nakapagpakada kumakin ni Esmeralda. Nalidayan ni Esmeralda idi maamuan na apimanaw ti kayan ayat na adi nagpakada. Naikan itinamnaman ni Alfonso ang mabalin ang magunod ng tumutlaang ti panagayat ni Esmeralda. Kabayatan na disgrasya gayam ni Camilo kat napukaw na ti silpon na. Iti panaglabas ti aldaw, ad-addan ang nalidayan ni Esmeralda. Ket ad-addaan na dismaya idimbaga ni Paula, nga ibawing nalaangan ti panagayat na kini Alfonso. Agyaman ak ti manugot kang pasyerta. Kalpasan ti panangan ta dito restaurant. Ibaga mo lang sa dino ti papananta. Kanya ti pagtaltalang kiyawam. Awan matlangan ni Paula. Esmeralda. Sapay ko mata maawatan, nak. Sige. Awan problema kanyak. Ni Camilo. Wan. Isulakit di siya nakita. Ha? Tsaklakit ang bitot. Mabiglaan. Paula, ada kagayaman. Nakita ni Camilo. Ditakan. Nagdardarasan na pimanaw. Nakita na kano ni Manong Camilo. Ay, agar arapa apsa. Ano ti mapaspasama kin Esmeralda? Urekla na upay. Saan matgayam ani Camilo? Kaing ingas na lagayam. Anya kaya Esmeralda. Sakti kadwam. Ni pela Camilo ti pampanunutan. Makaungat kan samutan. Aguli magkalaan. No makagura ka, agawit tayo langan. Iramraman mo kayo ni Paula. Nalpasan nga datay dito Ngam di kahit ko. Siya ti kasangsangom. Saan ko masabali mo ti pampanunutan, Esmeralda? Ladingitak.
Jak panggap ni Mang Sayre itiriknam, Manong Alfonso. Hanggang anak. Dito ang waiter. Agorder kayo na. Pasensya ka lang kumangkanyak, Paula. Awan ka nyaman na, Alfonso. Nabayagan na jak si Mim si Miti Arak. Yung kahit kumanan tagbartak. Di. Anyat na pasama kiti pa nagkuyog yung kin Esmeralda. Sana ka nakatipal na. Agasam. Sikli kadwanang ni Camilo pa ilang ti pampanunutin na. Aniya. Ada nakita na ijay restaurant akay ingas kano ni Camilo. Kat pinanawan nak. Ay na. Binaybayan lang nga rodan ni Camilo. Dahil ta ti pagluksawak. Iswa kahit ko tagbartak. Pasensya ka yun. Naginumak di ti balayo. Ngam na panunot ko. Kababayin mo't kidiya. Ang paiso, no dituyak pa yung nagbartak. Sige lang. Maawatan ka. Napanagnig ako na talaga apat-pat gamo no ay ayatam ni Esmeralda. Nagigtutak iti pan nakakitak nga gininom ni Alfonso. Kat panpantayan ni Nanang. Ngam, apay adito'y balay ti pagpartakan na. Kaya't na nga ipakita ti luksaw na kanyak. Latingi taklangan, Alfonso. Sapay ko ma. Tamautob mo to anasaysaya at no ibaw ing mula ang tiriknam iti sabali. Numan pud no abinay pa'y anak ni Camilo. Tsak tumabalin ti agayat iti sabali. Asisisugat pa'y laang ti puso. Talaga nga ay ayatin launay ni Esmeralda jay kabsat mo, Paula. Agasam, ar-ara paapon na pa'y laang. Nanang, nadlaw ko naluksaw ni Manong Alfonso. Anya? Ay, Nakaunag ti sinaay mo. Sa nakalidliday kayo manan, Nanang? malagip kaw jay kabsat mo. Ay, anya nga tang agpaisaw tinapasamak na. Nanang, jak kayat ti agsao. Tama nga, nagsangit kay manan. Ay, saan ko akayat a panunuto na natayan jay kabsat mo, Paula? Madakot siya. Uwan ka raw. Kasla iti batog ti balay tayo, tinagsardangan na. Anya? Nanang, ni Manong Alfonso. Paula, kaputakit kita anak matlatana. Ipapas ko matimang mingminging ka. Saan ka matgay mamaatif iti kinapintas kin Esmeralda? Ne, di na kumamat pagbabartakan Sana ka nabartak. Nupay nakainumak lang. Mas dawak no apay aditi balay ti imayan. Kagap-gapo kiti balay de Esmeralda. Naginumak kiti ay. Kit kalpasan na napanunot ko ti may ditoy. Tapnoan niya. Ibagaman kanyak dagpaiso. Anya talaga tinapasama kiti kapsat mo. Jak mo. Awan pulos ti damag makinkwana. Nanya tinapasamak nan. Talaga ka di ngayong gagaran na ti tinagpakada kin Esmeralda? Nalipatan na lang tinanghibati iti surat a para kin Esmeralda. Ngam, mabalin na kumamat nga awagan. Uray da kami, di na kami inawagan. Apay nga ta? Jak mo. Awan na pulos ti pakadamagan mi no. Anyakit din tinapasamak na. Pasensya ka no niramraman ka kinaluksaw ko. Ngamin, talaga nga ayatin unay ni Esmeralda ti kapsat mo. Saan ka nga ungtan? Jak mo ti pilit nga ibaw ing mulangan ti matang mo ni Alfonso. Amo kakaluksaw dak, gapo iti napasama kiti restaurant. Saan mo ama babalaw di tao?
Tiyang kulaang mo, timang patigmaan kan ka. Awan sa balya pang panunutek no saan at ipagimbagam. Kagrunaan da. Ti masakbayam. Maawatak tay tananang. Ngam awan ti mabalin ko. Agtukyad ti pusok amang ibawing itirig na kini Alfonso. Ay, binaybayan na kan ni Camilo. Di ka kumamutag balin amaag. Saan tayo nga mo? No niya tipod na napasamak, nanang. Dinto pa inagpakadakan ka. Kuna ni Paula, nalipatan ni Camilo tinangibati iti surat. No apay adi mawag. Awan ti makaibaga no anya tiga puna. Ay, diyak ka mukad ka. Ay ayatak ni Camilo, nanang. Kat agtalakak kan kwa na. Kalpasan ti panaggapo ni Manong Alfonso di ti balay. Nagdiretso di balay. Amang na napununot na nga ibaw ing nalaang tirik nanakan ka. Anyakan. No anyala dito ti pampanunutam. Nagdamdamag laang maipanggap kini Manong Camilo. Nakalidlidayak. Numalaglagip ko ti kapsat mo. Mailiwak launayin kan kwa na, Paula. Awan ti maibaga kini Manong Camilo. Kaputang madandanagan kami makininanang. Anya talaga tinapasamak iti kapsat ko. No anya nga minti makagapo, adi mo't la umawagan. Tapno malag-anan mo't atirik na tayo. Esmeralda, maluksaw at talaga iti napasamak iti restaurant. Amok. Maawatak. Tapno saanan ang masakitan. Lipatan naklangan. Natingitat no na sair ko tirik ng Manong Alfonso. Pakawanan na kuma. Gumawagawawa akit panakayat mo. Ibawing mo kumantirik ng kanya, Esmeralda. Tanapudno ak iti tarigakay ko ka. Pasensyakan. Awan tinagsaritaan mi kini Camilong agsina kamin. Gamanya ti kay tasawan ti narami daking. Saan kayo nga mo tiga puna? Urayak nga awagan nak ni Camilo, tapnag palawag kanya. Anya? Diyak kaya ta masakitan ka. Kat di na ko makagura. No diyak maibawing tirik nakyan ka. Iso ana saysayaat, no sumapol kalangan iti sabali. Ngam sikat ayatak. Manong Camilo? Nalakanak lang amalipatan. No talaga akayat nak alipatan. Pasado alas 10 gaya men terabi. Narabianak man na nakasangpit iti quarters ni. Mariknak ti bandog ko. Diyak pa'y nangan. Nasuro ka na makabulang ko dito sa Saudi. Babaan iti tulong ni Manong Bernabe. Huwag gayam. Kumusta nga tamad tin nagiti na panawak iti Pilipinas? Sarsadam pa lang ijay. Padasak man nga awagan ni Paula. Naibaglakit din na may kabesak pa lang tinumiro na. Aday ta. Agri-ringan ti cellphone na. Hello? Paula, ading ko. Kumusta kayon kininanang? Manong Camilo? Sinibiyag ka? Apay, di ko na yun nataya kaon. Nadisgrasya ak idi. Ngem nagasatak, ta saan ka napakaruan. Kat dayay mo't napasama kanyak. Isutin ang iton na kanyak itinasaya at amasakbayan.
Ay na, anak ko aya. Gihapon nagtanak kasarita na kumutlaangan. Ay na po, madaan danagan kami launay amang pampanunaw no anya tinapasamak maun. Pwedeng itaklaon ay nanang. Saan ko nagayayat ang tinapasama kanya? Nadisgrasya ak. Anya! Ay, nukasta! Dandani ka mo natay anak ko! Saan na ka napakaruhan, nanang? Ay, Saan kayo nawagan? Kaputan na po kaw kumati cellphone ko. At dakitan dito'y Saudi. Babayan titulong ni Mang Bernabe. Anak ka disgrasya idi kanyak. ay, Nagbalin kami ng singid, nanang. aya! Ay na anak ko, nakadanon kagaya mo dita abroad. Ay, maragsakan na para ken ka anak ko. Kat agan-anad ka kumaditawan. Wen, nanang. Saan kayo madanagan kanyak? Bayan nyo. Baliwak tumanin ti umawag. Kaya mabalin ka di. Kasaritak pa'y kumabit ni Paula. Ay, oo na. Paula, kasarita nakakano ni Manong Mau. Atay. Manong, inawagan ka din ni Esmeralda? Saan pa, yaring ko? Di mo ko may pagpagagan ko na ang inawagan kayo kininanang. Siyaktong ti makamong agpalawag kin ko na. Makaam mo ka. Di mo ko mabaybay ano talagang ay ayatam Ang mga no makapanunot nga ibaw ing nakit din tirik nana kini Manong Alfonso. Dito timbaga ni Esmeralda kanyak, nana. Lipatek kanulangan, katibaw ing ko ti matang ko iti sa bali. Anya, kat anya nga ro ti pangadang mo. San ko pala nga muna niya ti sa marunong aramidak? Ay, sana mapalinday to'y. Kasaritak ni Esmeralda. Ay, atak ti anak yung, ano talaga asan nakakayat. Ay, awan mabaling ko. Nataangan akon, kahit kumaten ti maddan iti bukod na pamilya. Nagasak ti babae nga ayatem, Alfonso. Nasingpet ka. Nasaliwan-wan to ti biyag, ti agbalin nga asawam. Kat ni Esmeralda kumatikait ko ang maasawa. Ngam ti dagas na. Nilata kami lumatay ayaten na. Anya ka kadimat aya, anak ko. Ang mga no agbabawi kanto no makasarak ni Alfonso iti sa bali. Sa anak pa nakasaganang agayat manan nanang. Tsak mabaling nga ipaay ti pusok iti sa bali. Aging ka iti saan kami ang makapaglinawag kin ni Camilo. Di ka gumagbali na maag. Binaibayan na ka lang aruray. Kaya't kung agsarita kami kin ni Camilo. Ay, luktam ko mata panunot mo. Adayo, anasay-saya at ni Alfonso ngam dayjaya Camilo. Manong Alfonso, kunak no madanon kayo kini Esmeralda dito yung restaurant. Siksik ka pa'y mat. Sika lang tinawis ko. Ha? Kahit ka makasarsarita. Amom, kahit ni Esmeralda ng ibawing ko lang ang timatang ko iti sa bali. Ano di kaya't masawan? Napintas ka. Saan mo't siguro adakas ni bawing kong tirignakin ka? Asla tsak magustuhan ti panggap mo. Saan na kami kumapaglulukwan nga gayam? Anyang di kahit mga ibaga. Awan panggap ko amang lukukin ka. No, saan ka pa asigurado itirik nam? Saan ka kumangagdardarasudos? Sige. Pakawanan ako, ma. No, di mo nagustuhan dagito yung imbagak. Mabalin na matagsin ningad. Saan ka di? Paula? Saan ko nga amo na anya talaga ti panggap ni Manong Alfonso? Iti pan nakisingad na kanyak. Maragsakan nagpara kada kayo adwa. Anya ti kahit masawan? Anya ti amom. Amang ano da kayo tinaikari iti tunggal maysa. Abay, saan mo ka di akayat ni Alfonso no kas pagarikan? Nasimpat ni Manong Alfonso. One friend, nasingpat.
Numaawanan itinamnama kanyak. Sapay ko ma, tasi kalaangan ti ayatan na, Paula. Nanggag ko tinagsarsarita nyo kan Paula. Ambisyosa mo't dayjay? Agawin nakit din ni Alfonso kan ka? Ni, sa balin sama tinagawatan nyo itinagsaritaan mi kini Paula. Nanay. Esmeralda, panunod ka kuma. San anarikat nga ayatin ni Alfonso? No aklunam ikasar na kaadagos. Nanang, Di mo kumamasiraan anamin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti gundaway ni Alfonso? agtukyat ti pusok, nanang. Gaputan ni Camilo latan ti pampanunutab. No kinabalam nga ayatan ni Camilo, apay kumaasaan ni Alfonso. Ha, masurunak. Taka man langan. Ay, pinanawan na ko ni nanang. Apay ngamin niya agtukyat tirik na. No talaga na po ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti puso para kini Alfonso. Ni, international number. Asino tayo ito eh? Kasta unay ti panagtipayok. Hello? Esmeralda, Camilo? Si kakadi nga agpaiso? Di napalabas saan ang nakatagpal ni Alfonso ket nakaluksaw kay ni Esmeralda tadda nakita da ito'y akaingingas ni Camilo. Kabayatan na at dagaya man iti Saudi ket napanunot na nga awagan ti kapsat na. Nakasangit ti inada iti makasarita na ni Camilo. Imbaga ni Esmeralda kini Alfonso nga ibawing nalaangan ti imatang na iti sabali. Nasdaaw ni Paula, iti masangputan na ni Alfonso iti restaurant asaan na akadwa ni Esmeralda. Naidanon na kin Esmeralda no anya tinagsaritaan da. Banag anang babalawan ti inada. Di mo ko basarsaraan na namin pinsan tapusom. Apay, di mo ipaayan iti kuntaway ni Alfonso. Agtukyat ti pusok, nanang. Gaputa di Camilo latan ti pampanunutam. No kinabailam nga inayat ni Camilo, apay asaan ka ni Alfonso? Di ta ka man langan. Ay, pinanawan na ko ni nanang. Apay nga minyak tukyat tirik na. No talaga napukaw ko ni Camilo. Apay adyak padasan alukatan ti pusok para kini Alfonso. International number. Asin mo tayo ito eh? Hello? Esmeralda, Camilo? Si kakadingag paiso? pakawanan na ko ma. Apay ngagpakpakawan ka kanyak. Gapot amom ang nagbasol ka kanyak, kasta kadi. Saan ko ngayon gagarati amin? Camilo, no napudno ka iti ayan-ayat ta. Apay asaan na kung enraman ka dagiti arapap mo. Lading itak no saan ako nakapagpakadagan ka, Esmeralda. Yung ulitek, saan ko ngayon gagara? Digam ko matipalawag ko. Sige, dumngagag. Ibagam amin akayat mo ipaka. Kalpasan na. Siyak mat tiaksaw. Lading itak no nalipatak tinagibati ti surat. Tapno nakapagpakadakan ka. Ingagarak iditi din nagpakitakan ka. Tadyak ka mailan ti panakikita ka nagitiluham. Imbati na ka nagkatang-katang iti kalata panagpukaw mo iti imatang ko. Di mo laam mo. No kasano, di kinalitay ko.
Ulitik man hindi agpakawankan ka. No sa anak man ang nakaawagkan ka, Esmeralda. Gaputan na po kaw ti silpon ko, iti na disgrasya ak. Akong kumangad na tinagkamtutan. Lupod nung ay ayatan na kunak maunan. Ang pamuspusam ko ma. Lading itak. Anya pa di kayat mong ipaga. Adag dito isaw di ngagtap-trabaho. Nakaadayo ka kayam adyak na amuan. Tinulungan nak ni Mang Bernabe ang nakadisgrasya kanyak. Isungad nak tataritoy para iti masakbayan ta. Ken tapno tigas ta sa anak ang maaros kini Alfonso. Saan ka kuman amang iraman iti sa bali? Kaputa mo nga ay ayatan ka. Katawa ti Samira. Anya ti naramid mo. Amok magpaspasugnod ka kanyak. Ako ay adda nagkamtudak iti ayan-ayat ta, Esmeralda. Anya ka din mapaspasa amakan ka, Esmeralda. Nana, Imbis amagan ka, buy-buy ang mutlatan dahi ta nakaplato ka na. Apa di ka magan? Umadlaw ko, naliday ka. Adyat papaspasamakin ka. sana ka mabisin. Ne, papanamaon. Apa ay ada sakit mau? Ah, Awan, Nana. Kabailak na ito ay. ah. Wan. Kabailak, Nana. Manong Alfonso? Naklat ka nakakita kanya? Saan mo anam naman na makita nak dito isangot ipagtrabaho man niya? Nalasin ko na ito, Kotsem. Ngam ti amok nakalkala nga dalaan. Iso, nakigtutak itay dimsaag ka. Mabaling ka ni nga wisang ka nagpasyar, Paula. Ngam manganta kumapay mo muna iti restaurant. Kadwata ka din, Esmeralda. Saan? Duwata lang. Kitawaking ka. Di may panggapla ko makadata ti pagsaritaan ta. Kat awan sa bali nga iramraman ta. Paula, buy-buyan na kadilata na mga. Patgak tikid daw mo. Asaan tang iramraman a pagsaritaan ni Esmeralda. Ay ngam, ibagaman kanyak tipod, no? Panak ko na sana malikli ka na pagsaritaan ta ni Esmeralda iti dayto agundaway. Napanagnak ka no kasano ti panagayat na kini Camilo. Anya ti kayat asaunday ti apanangawis mo kanyak. Nataangan akon, Paula. Kahit konteksim pa. Nikadeng kong ibawing kulangan iti sabali ti matang ko. Kat sikaday ta. Anya? Pangasim. Di na ko mapaglulukwan. Kalpasan kini Esmeralda. Saan ka pagangangawan? Nik ka nakiti kundaway. Ikarik. Agbali na ka na pudnokin ka. Manong Alfonso? Ang manganta kumapay la. Mapantanto ti sa bali alugar. Ang mapalinta pagsaritaan ti may panggap kadata. Nga awan makasinga. Nabang-ara nakpay itay makita ka adim saag iti kutsi ni Alfonso. Ay, sika talaga, Paula. May saka mo ita pagdandanagak. Nanang, anya ko mapailangan ti pakadanagan nyo. Kat amo yung matan nasayati ka sa saad ni Manong ija Saudi. Ay nga, adya ti kaya tasawan ti panangitulod ni Alfonso ken ka, Paula. Imay naksino kun ija pagtrabahwak, Nanang. Inawis nak anangan iti restaurant. Sa nagpasyal kami lang. Anya? At daipudno kada kayo, Nanang. Siya kun ter arman ni Manong Alfonso. Ha?
Ang nagbidot kayo ti pang panunutan. Kinapudno na. Masurunak pa kat kinkwana. Paula, sikati nang ibagakan ni Esmeralda. Ano sikati isaw? Tutupam ni Alfonso. Ako ak nanang, ambisyosa ak. Praktikal ti kayat ko apa nagbiag. Ngam, saan ko akayat ti? Agpalo ko kini Manong Alfonso. Ay, naimbag, tama panunot mo dayta. Diyak amo na maulit to pa'y ti panagpasyarmi kini Alfonso. Saan ko asigurado? No anya talaga ti panunutan na panggap kanyak. Makadlaaw akman. Sumagmamanungal daw na sana pimasyar ni Alfonso dito ibalay. Wano, mapmapan, diyan ti trabaho. Naminsan lang nga nagkita kami kina Alfonso, nanang. Idim bagag ngibaw ing nalangan ti matang na iti sa bali. Anya, Diyak kaya tamang namnama kanyak. talaga ang mahaag ka. Awanan ni Camilo. Saan pa yung amo ni nanang inawagan nak ni Camilo? Oh, Diyak maawatan ti marikrik na kita. nakamutaling ka manan. Nanang, Apay, asan ka makatimag? ha? Ay, awan nanang, awan. Sige. Mapanakon iti silad ko. Saan ko magawitan ti panag-arupos na kitiluang? Aglalawag ti marikrik na ka. Nasakit ni papanaw na at inagpagkatakan niya. Ikarkarigatak na awatan. Kadaglunak. Ay ayatak pa lang ni Camilo. Diyak malikilikan ti agpasugnot kan ko, anak. Nakapagsarita kayo gayaman ka ni Esmeralda. Naimbag ta inawagan nakmatlang. Ngayon, saan ko narik na tiiliw na kanyak? Anya ti kayat masawan manong? Di na kan ay ayatan? Oh, kasano na makapanunot kat aklunan na ni Manong Alfonso. Ano? Siya kumatunter arman na. Saan ba't nga takastadin ko? Ngayon, babalawan na kityak paragpakadagan ko na. Agpaspasugdot kanyak. Saan mo ang mababalaw, Manong? Akwat nga tinagkamtudak, Paula. Ngayon, dahil takot kapoy tirapahap ko. Baliwam tulangan nakasarita, Manong Camilo. Barang malangon pa iti ayan-ayat yun. Imon o nagay mo inawagan na ka ni Camilo. Ang di mo man lang bagbaga kanyak. Esmeralda, inuray ko ngamin nga iso ti agpakamukan ka. Imbilang ka na singad agayam ko. Malaksid akabsat mo ni Camilo. Ang mga nad at makagura kanyak. Namaamuan ng agar-aram ni Alfonso kanyak. Amom? At mariribo ka na kit panangawag ni Camilo kanyak. Ha? Ay, anya ti kahit masawan? Tsaka mo na niya tirumbang apanunutat. Mababalaw nak nga ta ni Camilo. Kalpasan ti panang baybayan na kanyak. Kat ibaw ing kulangan ti sabali ti riknak. Kini Alfonso. Anya? Kasano da ito yan? Anya ti aramidak? Paula, anak, intulod na kamanan ni Alfonso. Tanda ni Inaldaw nga kuykuyog kayaw. Sa nakabay-bayag ti panagsarsarita yaw. Ipaypaysunan samot ti agaram kanyak nana. Anya, kalpasan nga inaram na ni Esmeralda, si kamot itati isuglat na. Kasla naupay sa akin ni Esmeralda nanang.
Nimot manong Camilo kanumot latat ay ayatan na. Ay, huwin gayam. Nakapagsarita nga tanda Esmeralda kan tikapsat mo. Wan nanang, na istorya ni Esmeralda, anak sarita da kanon. Ngam, binabalaw na, tigayam ko. No, apay ajak kanon na ibaga nga imuna nga inawagan na ta. Ay, sos. Nakabasol ka pa ikit din na din na oras, anak ko. Nairamraman ak sa akin na luksaw na. Pudnungot nga da nagbidutan ni Manong Camilo. Ay, sos. Ang mga ad-danton akaluksaw na ka ni Esmeralda, no maamuan na asika, ti ar-armon ita ni Alfonso. Nanang, anya ko matipakaguraan na kanya, kat awan mo ti relasyon da. Tenggenak anak ko. Tapno awan ti pakabasulam, ken saan ang madadaol ti panaggayimyo ken ni Esmeralda. Kasaritam ni Alfonso. Aba sa Paul, akasarita na ba ita na imbag ni Esmeralda. Anya at talaga ti panggap mo kada kami kini Esmeralda. Paula, Sungbatang ti saludsud ko. Ar-armam ni Esmeralda. Sa agdaton kapay kanyak? nabayagan na jak sinarongkaran ni Esmeralda. Kaya't nasawan. Di na pa'y among agar-aram ka kanyak? Kinuna na kanya kini na ori nagsarita kami. Ibawin ko kanalangan ti matang ko iti sabali. Kat, kalaat-latan asinardengam tinagaram ken kwa na Manong Alfonso. Iti day nga inaramid mo. Amangan mo da kamin tungaggayam tagginura. Awan relasyon mi. Tapno makagurakin ka. Pampanunutak. Saan anasaya at dayto nga inaramid mo? Sige. Kasaritak to ni Esmeralda. Mariribukan ak iti dayto nga inaramid mo, Manong Alfonso. Diyak kaya't amadadaal ti panaggayam mi kini Esmeralda. Saan ko atari gagaya na kasta ti pagtungpalan dagiti pasamak. Gapo kanyak, Paula. Agyaman ak ta sinong batam ti awak ko, Esmeralda. Kumusta kan? Oh, apay kung kumustahin na. Kaguranak ka din? Anya tinamnama ang amariknak. Saan mo kumapanunutan na pinaybayan ka, Esmeralda? Dahil gapoy terapahap ko. Amay payan ka tinasayata masakbayan. Isong inibturak tinayadayo iti imatang mo. Nagarapahap ka sa anak ngayon ramraman. Binukod ang tinagplano. Di na kumanlaki na sao. Di mo man lang ibaga kanyak dagiti plano. Dahil takaliti karakarokan ka abasol ko. Sikamad lang ti makasumbat iti dayta sa lutsod mo. Kasanon, nuga po iti panang baybay am kanyak. Kag napanunod kong ibaw inglaangan ti matang ko kini Alfonso. Anya? Mababalaw ng kati. Esmeralda, Naimbaglaangan ka ng tibgarak. Ngam kalpasan din na may am kanyak. Tsaka muno niya di estado ita ti relasyon ta. No agayan ayat kapailangan. agayan ayat tapelan, Esmeralda. Tsak kaya't agapoy ti arapaap ko ang may payan ka tinapintas ang masakbayan. Kat isumat ti pan nakapukaw kukin ka. Itay pa nga gururay ni Alfonso iti salas. Anya yater aramidem diti kwarto. Aday mawag iti cellphone ko, nanang. Nagbayag lakit din day nga awag. Msigayin kasangwan ni Alfonso. Oh, Alfonso, nakalagip ka mat? Numano alawasan adi ka nagparparang kanya ka. Di amukat na awat mon asaan ka masursuro nga ayatan. Day dati mayak. Kaputan na amiris ko nga itilaksi ti kinasingpat ko. Ken kabala ka mangipaay ti nasaliwanwan abiyagken ka. Awan kaimo dingak ti tapusom.
Anya pa nga ti pagsaritaan ta. Sapay kumanta sana da ito iti kumuram. Yak kayat asyak ti makagapo, iti pakadadailan ti panagayam yo kini Paula. Anang ibaw inga ko iti panagayat ko. Anya. Adempod no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mo ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadya talaga. Apay ade mo man la na ibaga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang nakan ka. Adain po no ni Alfonso kanyak, Paula. Amangan no, adamat kayat mga ibaga kanyak. Esmeralda? Gayam ka kadya talaga. Apay adi mo man la imbaga kanyak. Ngayon baw ingaya man ni Alfonso ti imatang nakan ka. Makagura ka kanyak? Asya kung ter-arman ni Alfonso. Adda ka dimot la ang panagayat mo kenkwana? Saan nga iti dayta, Paula? Ngam na napudno ka agayam. Saan nagkumaapagilimadan? Esmeralda, saan ko maaday ta ti pangrukudam iti kinapudnok amay sa agayam? Nakarkarumanan ti sakit tinakam ko. Tati mo impag-atagos kanyak nga inawagan na kagayam ni Camilo. Esmeralda, nagpakawanak idin ken ka. Ulitak man iti dumawat iti pamakawan mo. Pasensya kan. No nakaisawang hak iti nasabrak. Mariripo ka na klaunay. Agsasangit ka. Tsak magawidan ti panagarupas na kitiluan. Tsak maawatan mo apay pinanawan nak ni Camilo di nagpagpakada. Napod no nga'y ayatan nak. Apay asan nak ngayon raman ka dagiti arap maap na. Apay. Nay, Paula, naliday ka mo asim magbait. Anya tinapasamak, nagapwam ka day. Nanang, no anyala ditan ti pakabasbasulak kini Esmeralda. Kalpasan a binapalaw nakadyak imbaga adagos ken ko na nga imawag idi ni Manong Camilo. Nay, kunak man no nakapagsarita dan ijay kabsat mo. Apayan niya man ang tinakabasulam ken kwa na. Kaguranak mo apay ka no adyak impaka mo ken ko na. Siya akong tinangibaw ingan na iti ayat na. Anya? Amang no adamat lang panagayat na kini Manong Alfonso nanang. Gapo siguro iti panang baybay ani Manong Camilo. Rimusingan ti panagayat na iti daytoy. Saus, kasanungay daytan anak ko. Nanang, ambisyosa ak. Angam, saan ko akayat ang madadaal ti panaggayim may kini Esmeralda? Tinasayaat, kasaritak to ni Manong Alfonso. Anya. Apay adi mo imbaga adagos kanyak day tata sinalangat ko kuma ni Alfonso. Pangaasi yun, nanang. Saan nyo ko mga aramitan tayta? Tsaka ta panunutan na arimusing ang ti panagayat ko kankwana. Makapungtuta kay ti daytaan amuak. Nanang, awan ti rumba kapag pungtutan nyo. Awan ti relasyon mi kini Manong Alfonso. Katapay nga rin maluksaw ka kini Paula. May saamot na dyan nga ambisyosa. Unay kat nga ta naragragsak na aya. Gapot na nagilimad kanyak ni Paula, nanang. Angam, awan kanyak tay jayan. Aggayam kami lataki ni Paula. Daytoyan tay bagbagakan ka Esmeralda. Napasama ka. Awan ti pagpapawyak, nanang. Sige. Bapana kon iti seled ko. Manong Camilo, naimbag tay mawag ka. At da ibagakan ka. Kaguran ako ni Esmeralda. Kalpasan anamon na asya kung ti pagraywan ni Manong Alfonso. Anya? Ay na Manong, nakabasulak ken ko na. Tadyak ka no imbaga adagos ken ko na dayta.
Abos ta kinagura nak idi. Ajak imbaga ken kuan nga imawag ka kanyak. Madlaw ko. At tagura kanyak ni Esmeralda. Kaslasaan ako nakailiw ading ko. Amangan no adamot ten panagayat na kini Manong Alfonso. Anya? Kasano ka itan Manong? Saan mo ang mababalaw? Tabasol mo mat. Nga, kunak man yung sa ganti pagraywan ni Alfonso. Manong, jak kayat ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. Ni Camilo ti umawag. Hello? Esmeralda, sabay ko matasana ka makasingagin ka. Apay. Anya ti pagkam kanyak. Saan na ka di nakailiw? Nakaawag ka mat. Ada ka di bagam? Kidawag kumasaan mo ginamraman na kaguran ti kabsat ko. Ha? Kaya't mo asawan. Indano na kankano niya tinagsaritaan mi. Maawatak no kakuranak. Gaboy ti panagkamtod ko. Lukas pila man mabukaw ka. Uri na sakit. Ikarkararak ko. As apay lang kumatandarag sa kayon to kin Alfonso. Insultuan nak ka di. Kaguranak ka di, Esmeralda. No di mo kaya't nga adda makagkurakan ka. Ammom ani Paula ti pagraywanan ni Alfonso. Kastakit din ti bagpagam kanyak. Awan ti pagtanagam. Gayem kon tulat ta ti kapsat mo. Apay nga imbagampay laday tay ti kabsat mo, Paula. Riribukam laang ti panunot na. Basol na matlaang nanang. Numapukaw na ni Esmeralda. Uwan nga mariribok jay kabsat mo iti panagtrabaho na. No talaga ang napatag kini Manong Camilo ni Esmeralda. Agawin, dasolbaran na ti parikot na. Ide, pinapabasol mo, binababalaw mo jay kabsat mo, ipagbagam nga awan ambisyon na. Sa ita kayat mo apagawidain. Ay nanang, agawid kumapayla ang tagsarita da kini Esmeralda. Agsublin tumatlang Saan na makasangpay, no saan pa'y analpas ti kontrata na. Ay, gayam. Nakasaritam ka din ni Alfonso. Ay, saan pa'y nanang? Saan pa'y ang nagpakita kanyak? Amangan no, aduti pa ka kumikuman na. Hindi pa'y akayat ka makasarita. No, apay nga italang agpakita ka kanyak. Kailiw na ka din na makita. Diyak kaya't asong batan day ta sa lutsod mo. Ado ti nakakumikumak kadagiti na palabas nga aldaw. Kininik kang kay ti gundaway amang tingiting itiriknam. Numabalin ko malaang. Isardeng mo day to Anya, Diyak kaya't ang madadaal ti panaggayim mo kini Esmeralda. amo ka ni Camilo tay ayat na. Isong imbaw inkontirik nakin ka. Diyak mo. Naanya ti panpanunutan ni Esmeralda. Nalpas kami na nagsarita. Ngamulitek ti makisarita keng kuana. Tapno malawlawagan ti amin. Nakaumay ka mat Manong Alfonso. Amangan no pagimunan nak ni Paula. Saan pa yung inaklon ni Paula ti panagayat ko? Ah, Kat iso ti kadak. anya ti kayat mo asawan. Amo ka ni Camilo pa'y lang taday ti posom. Pakaragsakak no da kayo kin ni Paula tag katuluyan. Agyaman na, Esmeralda. Aggayem kamin tulat takin ni Paula. Nga uraan niya pa'y ti mapaspasamak. Nakayat irot ti panungarakop mo kanyak Esmeralda. Paula, ipatpatag ka unay agayam. Nukas pagarigan aklunam ti panagayat ni Manong Alfonso. Maragsakan agparakan ka. Para kada kayo adwa. Agyaman kung saan ka matlang ang makagura kanyak.
pakawanan nak. Imbagak mo't idin kan ka nga agayam talata. Pasensya kan kanyak ha. Tan. Nariribok ngamin ti panunot ko. Wan, wan gayam, Uh-huh. saan nakakading nga inawagan ni Manong Camilo? Nabit pa ngay mawag kanyak. Ang ama, saan mula ko man nga tanon da ito nga ibagakan ka ha? Ha? Ngamin. Diyak mawatan na noon niya da ito yung amarikrik na. Paula. Maragsakan na kamang ipadamag ken ka Manong Camilo. Nakapagkinawatan kami mutlangan ken Esmeralda. Masaya to kasta ating ko. Nan, sublatak man mo ta cellphone ta kasaritak takabsat mau. Manong, kahit na kayo kano akasarita ni Nanang, mailiw siguro unay kada kayo. Sige ating ko. Mutoy, Hello, Camilo anak. Oh, Nanang! Kumusta kayo? Ay na, mailiwak unayin kada kayo. Mura siya ka nakaw. Mailiwak mo tungkin ka. Anya ka di at talaga ti planom nakaw. Ne, dimtang ni Manong Alfonso. Sige, ituloy tagsarsarita kini Manong Camilo, Nanang. Mapan ko sabtan. Ay, dimtang kano ni Alfonso anak. Kumusta gay anak ko? Anya ngay ti planom. Lipasik lang na ito'y kontratak, Nanang. Sige anak ko. Kat akan-anad ka akanayon di tawain. Sapay kumata, agpapada tayo ang nasalun at inton agkikita tayo manain. Manong Camilo, Ading ko, talaga ngayon paypaysong tinagawidan? Nanang! Adan ni Manong Camilo! Ay, isaw! Yan ako, ayam! ay na ni Nanang. Ay Tas na. taunay nga iliw na kanyak. Sinabat na panginarako. Maragsa ka na ka makakita ka anak ko. Ay na, Nanang. Lumalagip ko tinapasama kini kanyak. Kudak no saan tayo nga kikita pa eh. Ano nga ron ito ti plano Manong Camilo? At talda ka man, Paula. Sang-sang putla takapsat mo. Pagina na umut Nabandog ka nagbiyahe, Nanang. Mailiw ka makitong kada kayo. No may panggap kini Esmeralda. Diya ka muna ka sana. Kaslas anak mo ito nakailiw, Nanang. Talaga saan na nagparparang ni Alfonso. Nagloko na yata, oh. Awan mo, inkugtar mo, tinaimbag agasat mo. Saan ko man aday tati pampanunutin nyo pa'y, Nanang. Naragsakan da Paula kin Manong Alfonso iti ayan ayat da. Amang ano panggap da pa yung tagkasal. Ambisyo sa matday chay. Di kay kumaagsao iti kasta. Nasursurutan ngayon na iti tunggal maysa. Kat, kasano ka? Di mo ibaga, namamasobyan na kapay ni Camilo. At dagaya mo ni Jay Sauday. Amang ano dandan ni paikit din sumangpat day jay, Nanang. Saanan aday tapay ti pagsaritaan tayo. Sika, anyat gagaram. Nana, kaya't ko makasarita ni Esmeralda. Kalpasan din nabayag, asaan mo pa nagpakita. Apa nagparang kapailaan. Binaybay amo ni Esmeralda. Pang-asi ko man, Nana. Sige, dumanon ka. Di mo namaan na makisinubyan pailakan ka, ti anak ko. Agyaman na klaunay, Nana. Anya ka din day ti amarikrik na. Kailiw ko ni Camilo. Or-orayak ti awag na. Esmeralda, rumor ka dita kwarto, Madan Camilo. Wananang, umayan. Daraham! Ni Camilo ka na. Mapana kitayan na. Esmeralda, diya ka muna. Kasano nga irugig na ito ya para kita tamanin. Kalpasan tinasurok do atawin. Oray siyak. Diyak amo na niya dahito amarikrik nak. Iti agdama.
Saan kami kiti mapapalaho? No apay ngagpaspasugnot. Wano makakura ka kanyak. Ngam, adda ako ni Esmeralda. Adda akon. Tapno supapakan kan sulnitak na kiti nagkurangakin ka. Tiyak malipatan, tika lahat-lahat na panang mo kanyak. Adi ka man lang nagpagpagada. Ulitak manin. Pakawanin na kuma. Tiyak lang amin may turan ti panagarubos na katiluhan. Huwag pakadakan kay di. Camilo, Di mo na amunoan niya na kiti naglabasak. Ngam, sana bale. Napasamak ang tinalpasan na pasamak. No at daak pa lang di tapusom. Kayat ko. Ituloy ta ti ayan ayat ta. iti ka ano man. Saan ka analipatan? Diyawan nga rutin ti problema. Maragsakan ak ta nakapagkinawatan kay matlangan. Alfonso, agyaman ak ti panang ipatig mo ti kabsat ko. Kinapudno na manong. Agasar kami ko man. Ngam, kinid daw ko kini Alfonso. Nga ipauray mi ti panagawid mo. Kita lang agpaso ti gasatan niya. Noan niya tinapasama kiti. Lipatin tayo kuman. Kasti pa nang lipat ni Esmeralda kadigiti nagkamtuda manong Camilo. Naragragsak siguro ti ayan ayat yo. Nakaragragsak na Paula kan Alfonso iti panagkasarta. Madlulat na ti panagpimpin na tagdaunay. Uwan nga rod. Kat maragsakan ak unay para iti kapsat ko. Kastamatan ken ni Alfonso. Esmeralda, maibalo ko man sa ritanta. At ako may bakakan ka. Anya tayta? Kaya't ko kumati ag subli dya Saudi. Anya? Kasakbayan day ta. Nababalin. At kasarta kumabay. No, umanugot ka lakit di. Ken si papalubos ni nanak mo. Awanan ti makalapad nga oray asino pay. No day ta ti pagayatam. Umanugot ka ng kasarta? Juan Camilo. Agkasartan. Tapno matungpalan dagiti arapa apta apagtungpalan ti ayan ayat ta.